Guys, good morning everyone. Hi no no tai sani YouTube channel lam sogo hanga tinini blog hanga hi no hayang blog phai so wajak no blaino mani kaisa phunungnan bagai hanga blaino kosto usuk satungo nai ang nong ni bagai blog khanyan bagai blongo daily phayo hanga norok please norok channel subscribe khanyan ta pokdi abun bagai nai je nong ni bai nong ni bagai busuk kosto klai tong no blog phunungnan bagai hanga nai tong ni norok blogno pilin simi bai thajra hanga tinini blog na nainyan bagai jeng buskang agolasi guys lamo phai so paijak hingkai tabuk bolongo hatnai bolongo habai sekang muya kisa nainai abon pore tai oino nang no phunung nai kok rejak abon nang no phunung nai ke nai tongni norok bolongno pulan simi bai thajra te kaisa kok please norok channel subscribe khai ko channel no subscribe khai ta puri tai logi bell icon no press khai di norok notification manan bagai hingka ang yango hatnai ei ko o jaga no habai nainai guys nainai di jotono bolong hokjak ksak khainai karon hingke mo bui nijini jaga hini dokol khai pebika jotono bolongo phainai yang side ko jotono ksak bolong sikri kha taklai bosoro hingke bui jotono chege akoi nijini jaga snam pebika abage hogijon bai ksak khai jotono iko yang jotono hokjak androno jotono phunukan norok naitung o bolongno mista khai di pulan simi paithak jora naitung di norok sinai hingke jotono finally o jaga bo haino hai bolong hok paijak bukha ko hasam kadrobo yango bolong ni phai hasam kadrobo korobo jotono ksak hokjak ko yango jotono hokjak okay joto se hok paijak kha angke saimia angke tini angmo naite norno phunukte hinje phaika ang angke naitoni norno pilan simi paithak jora norno te phunuk tongkho bolongo hadrobsi ko yang bisingo bahai norno jotono phunuk hisab joto jaga no hokjak naide joto bebak bolong krika jotono hogya goi paibika na watana jaga tongsuo na muya phaisana jaga tongsuo kunphan krika jotono nijini dokol wana jaka muya phaisa oi muya phaisana rok baike janai watan chana rok baike janai wana jaka bobisotto future ro boba hai phaino plaino wana masingsa guys bolongo phainai tini belanya surprise joto se hokjak bolongo tak phondo hoklai tongkho ang tabuno malai phaio kunai bai hingke borok bo hoklain tongo je area kotor klaima jang nijini itcha khainai jotono bolong dokol khai paijak guys norno phunani bagai naine dini friends bahai kha kolomti bai tugujak tongkha ke blaino bolong ba hasam kuju kai norno bagai phunuk tongo norok please channel no subscribe khanya ta bokdi hingke naitoni norno te phunna bagi tongkho yang saka ko mos tongkho so guys yango bo jotono hok paijak iko yang bo hok pai bejak hingke mo jotono buini jaga thomika bolong sikrika je bolong toma jotono nijini jaga buin dokol khainai ani musuk ani asuk ani asuk jorotei hinai soi buin jotono naipebika kai nijini hinai bui jotono hoki toni rebeka samia bai bongno tabuk jorotei bui jotono ani nini hinai bui jotono seklai paijak